Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang-gasap ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya Anapol 1. Pasok-sok iti tiyan. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Ayan nga, matan. Nariwot pa lang. Dan umay makikarro ba? Ay. Una yan, day jayan, gusteng. Taon siya. Imposible mo ni rambutan day tangag tuk-tuk-tuk. Kano nasip kat sa pilaang? Naitang ron, pagduaduan sa dayta. Ang mga nutaktik at yakit bahay. Asus, delikado nga ron. Saan ta aluklokatan? Ay, nakasiripan. Good morning, Chairman. Ha? Nangag mo day jay? Bad morning ka no. Sa kaslaag kakapsot niya umawawag. Ay. Sino ka taday ta? Ay, tulungan na kumaan, Chairman. Ha? Ay, sige. Nakitaan man langan. Ano kastamon? Salbag. Ay, antay pa dyan makon. Ay, mas naawa ka man ka. Apay nga na di ka makaturo. Kaya ano ka? Ay, kita amditan. Ngayon na po, aya. Ay, kamatan din nakabadang. Ha? Hawan, umayan! Salbagan na yata, apurado. Nakanumadang amang kamkamat kan ko, ana. Dalasam. Ay, huwag ka di. Ay, nasalbag di kastoyan. Mabiglaan kang sa pinakpay! Pagkakas ka. Kasta talaga ti outstanding barangay chairman lakay. Ay, nagyamanak. Pinastrok dakmot lang. Ala, pagkalma tariknam. Katibagamon no anyat na pasamak. Dila mabalinti makikapi, Chairman. Ay, makakapiyak ngamin ka. Ha? Bakit? Kapi ka numan? Dispinsaron dakla ko man, Chairman. Anya tinapasamak king kaaya. Tako na mutlan na alipugpugkan iti kasta alangam. Ay, pasensya kayo no kasla na alipugpug ti sugabba abokaw. Atiw kun sapay kit diti napakigtutan nga aswang iti langakaw. Imbagamon. Iso adi ka grungrungiit. Tamangan no mapabut nga nakmat. Ay, tay kapikon ngay. Ay, makakapiha ka talaga, Chairman. Ay, mabit lang po na. Mangmangag kamot ka. Ang timtimpla akpay laan. Kaadumla kumabas si ti creamer na naman ang sufeng. Ay, awan sa mo ti creamer tan bakit? Adapay mat. Kaadwam ti creamer naman ang sufeng. Anyan da ito yung umay makikapi. Punay,
Bayat, ngururayim jay in request mo akapi anap na kiti krimer. Ibagamon no anyat nakaigapuan ti alipugpog anang dalapos kin ka. Ni Mrs. Maluladtit, a presidente ti Asosasyon Medyo Purok 6, Chairman. Apay ni Malaw? Iso ti kinapungot ko itay parbangon. Anya, pinarparbangon nyo tinagpangay. Awan pilyon nga oras ti tao ang makakaungot. Anyan, iti anya aga po. Apay ang nagpangat kayo. Kasanaw, ibagbaga na kit din nga quarantine kami kano kinila kay ikaw. Gaputa, positive kami kano iti COVID. Anya? Awan mo't ebidensya na iti ibagbaga na nga adda COVID may. Ay maditay ta. Mabalin mo nga idarom no mapanag na kam asa na podno ti bagbagana. Ay basta. Kaya't kung ikan iti pagnakman na. Balsok day jay. Uray man pa'y buyungan. Anyat pag kunam iti buyungan, napigsa ka day? Napigsa ti buyung da. Pangabak da kunakman langan. Anya? Wan Chairman. No idong par na di patangkanan na abuyong na. Maulawak mo't Ay. Armas ni Malu jay buyong na. Bagay na launay jay naga na amalu. Maluslusit. Ay nagloko kan. Anya maluslusit. Malus 8 wino mapis 8 jay buyong na No makatumpong itikas mutlaken kwa na. Ay madi tikas tang ibagbagang punay. Si kansa matiap apiray di purok sais. Kasta ti bagbagada. Ay ngam saan kwa sakitan? Panak nakaka? Anya? Nay, tay kapikon ngay. Nalipatan sa amot ni Manang Sufeng. Ay Sufeng. Tay kapinipunay. Yig mo na, kudni. Ang mga no ag nervyos no di pa ila makakape. Nagsapa kayo Manang Punay. Wan, imbaga ngamin ni Chairman dito iti pangibagak iti talaga problema kay Purok May. Nagulo kayon sa Purok yo Kanayon sa nga daga-apa. Ay uwan, kat amam. Pinarbangon may kinmalo, tinagpangat. Anya? Awan tinuro ka na Awan na talaga Taagalas 5 pa lang, hindi na panak nagtuktok balay da Chairman. Imbang tadi na kainungtan ni Chairman. Uray la, kasla agpangat mo't dagi jay nakuso akiday na idilinukatan na tiri daw da. Anya? Kwa, kada talada ito'y kagawad. Anya na ita? Lavor pa'y mutla ni Chairman anya. Anya? Tikayat ko asawan, nalaing pa'yla ako marinyaw. Pag kunamot iti kasta? Nadlaw ko iti kabangbangon na anang ilukat iti ridaw da. Napunas adagos ti apgas kadag iti karadkad ko, idi nakita ka. Anya? Sus, madidaytan. Chis-chis mismo ni Chairman. Ay, suray. Ay na, daytoy kit di adila, tadi man la madisiplinaan, dut-dutaksan. O di dut-dutam tapnog nakam. Saan mo na, dilak dayto yan. Makasawak to pa kit no dut-dutakaw. Makakatawakan ka. Sa bagay, naimimbagla siyak timang dut-dut, ngam ti dut-dutan ni Malaw. Saan kit den kagawat? Ay, wala. Tapi manawan ni Manang Punay. Mananao talaga na dyan. Kasano adi maalipugpog ti sugababok na. No kas dyan mo nakalalay nga agsaw iti di naw. Mayat latan nga oren nakarikap to'y barangay hall. Ta Domingo ita. Iridap ko pa ilalit ito gawa. Agawin sa akin ito nalaldaw.
Alright, malam to sa mga patirosa. Sana dubulaw na awanak ilibalay. Tadi namat amwari-muwarak. Ay na, chairman. Amok ang nakaununa ni Punay nga imay nag-report kada kayo. Ang man niya kuma, no nakaununa. Tasyak mo ti adda karbengan na amang ireklamo ken kuana. Anya nga min, di napasama kaya. Ako saranak, iti jakmut aramid. Anya tiyak ako sarnakin ka. Agasam, kimamgamak ka no iji dagana. Ha, kagkurak da ija akarubak. Unaya. Agkaruba kayo gaya. Mismo, chairman. Dinala pampanunutan. Isupay ti kaunaan anayawatan iti food pack. Idi kang itingitan ti lockdown. Kasta aya. Wan, chairman. Namidwapay anaikan. Kasano da ita? Adu gayam ti sana na iwaras. Idinto ta adu idi tagrekreklamo adi nakaawat iti ayuda. Ayak pa'y sulaunay da ita, chairman. Aga-apa kami Tanagad daw ti saan makaaw-awat akapurukak ije puruk sa ice. Anya? Wan, chairman. Asos. Adu nga men ti illiterate ijay. Adu ti kunang. Anya? Ay sus. Putdam to'y dilak no sana pudnaw ti bagbagak, chairman. Aya. Kayat mo nga rod maputdan iti dila no kas pangarigan? Ay! Manjak anya ak. Muloong. Nasaan pa ilaang, chairman? Kung kunakla da ijay ka din. Ngalaala. Sikat ti leader iti purukyo. Kita ti pagimbaga nyo. San ket asika pa iti dadaulo iti pinengetan. Anya? Sandak man la maisakit, chairman? Depende iti problema, malo. Kita ang basitan. Di ka sumanao ta amangan no agapa kayo manan iti daye karuba manipunay. Ay, dayjay. Ha! Saan lang nga agpang-pangagan ta amangan no sepagak manay? Anya? Aglablabasan da dya ang mortal enemy akaarobak, chairman. Numabalin la kuma bagkatag dya balay ka, bagkatag ka tayatayok dya balay na. Ay, problema kayo. Makaamo kay manlangin ti biyagyaw. Nasayat sa no, palagipan nyo jay asawa yo, mang urong. Anya? Ne, nagsasaw ka kagawad duming, kaslaawan manaknakam di asawak. Saan mo takasta, tikayat ko asawain? No, Jak mabalin at tubngarin ni Malo. Tamok ka isot husto. Isulat denggak ti saura. Ay, tekurin ni Malo. Isu ajak mabalin asay iron tirik nana. Kasta? Madimut no jay kit din kap apa na ti sakit ka. Di pa ikot gubat aginggat kanibusanan ti lubungain. Awan nga rod ti ending, di pa kasaritaan yung agkakaruban no kasta. Ay, ada. Syakto ti manginding. Di la maamuan, no anya ti ending na. Maamuan yung tuan nun alpasay. Sige, sana kong ngagbayag. Kunakla no, ada pagkamangan nga opisyal dito ti barangay hall. Awag magkayap. Nagdakas ka ti ugali na dyan. Nagasawaan dansan, tiyawan pa nagrespeto na di para da at tao. Awan na widag kadagijay ngagkaruba. Ta makita ket agpada damay. Uray siyak. Ken uray dagiti kapadak akagawad. Masurunda kadagijay. Awan ka no ti addanakam na kadakwadan. Jay may siya agi tudo iti di umumno.
Nalakaayamot tayo ta ibagam nga COVID ti karuba. At jay mo't may sa, ibagbaga na mo't nga agak-akam mo no agag-agaw itidaga di karuba na. Kitsanin nga amuno asino ti agsasaoy ti pudno kadakwada. Tapasig samot apalso. Naitangarod ka. Iso nga aksyonan tayo man ida. Kitaan tayo no asino ti mapaboran ken saan. At data yun dito eh. Oh, day taman timuhon ko. Oh, makita yaw? Ada iti ikog ti alad da. Makita mo't. Nabayag daytan anay kali dita. Saan nga amo day takarubak ti husto adulon na. Tadi pay mo't na tituluan day ta asular na. Ayan ni Malo. Ayaban nyo man? Awan dita balay da, chairman. Napanan na nga rod. Nabagaan mo't nga da mapasama ka inspeksyon ita. Naimbag, dadan. Nasaya at launay. Isipat ko itirupa na to titulo ti sular ka. Ay kalma lang punay. Matitikas ta niyan. Ay na! Adda kayo gaya mo dito, chairman. Napanak man ngamin nag-order iti pangaldawan tayo amin ta. Birthday nila kay ko. Nay, mari po nay. Sasangot tayo ang mangaldaw ayabam dagiti anak mo. Ha? Aya po si Kamoy. Anya datig ikamam. Imot nagsarita ngawa ng ti problema tang agkaruba. Chairman. Makati problema may kan ni sis punay. Chairman. Saan kit din, sister? Beso-beso taman, sister. Intan tumang kidag shopping wine. Ay sos, awanan ti adu asa. Inkamin to ag shopping, chairman. Kat ibagayon to, no anya ti kayat yaw, ta igatangan kay to. Nagpawit ngamin kat, iti dolyar ti kabagis ko iti ruwar nga aday jay Amerika. Ay sana ul, ay kastaya. Imbagman. Dolyar nga ro di kwarta mita manang malaw. Ay so, saan apagpangas? Ngam, adda mo basit. Malakit anya nga raw. Awan mo't kayang problema. Talaga mo nga awan, chairman. Iso nga ron asinapak tinapan nag-order iti restaurant ti jay ilay. Sarsarunudan jay pangaldawan tayo. Awan gayam. No, jay imbagbagak nga ag-COVID kayo. Nawan day jay. Angaw ko laeng mait. Nakasaok. Dagi jay nag-contact tracing. Iso sorry sister. Ala. Sa dino nga ro ti pangurayan tayo iti pangaldawan. Oray no dito arubayan de sister punay ata nalawlawa mait. Mabalen sis. Dito'y arubayan dan, chairman. Ado uja in order ko kay. Nagpailasin ak ngamin iti agpaay kadagiti anak ni sister punay. Ala. Adamat pagtutugawan dita. Agtutugaw tayo pa'y nga ruda. Ay kauwi na, chairman. Sis, mabalain. Irwar mo day tay makupin alamisaan mo. Tay isunti pangidasaran iti kanan tayo. Oo na. Mabait lang. Tapairwar ko kinila kay kao. Ay, ayos, tapo guys. Nukasta, san apod no aginamgam na tinagam? Kuwa, chairman. Pagsalitaan yung tulatan, chairman. Kasta. Ala. Agtugaw tayo pa'y nga rod. Motor adim tan. Ha? Ni. Ay, sudaitan. Tay deliver pangaldawan tayo. Ha? Apaw? Ay, mabait lang. Pero war kon dyan lamisaan. Ay, chairman, i-blow out kay tumang. Ha? Ay, uwin gayam. Tapno nalawag, ipalagip ko dyan nalipatam. Sister. Okay laeng, dyan imbagbagamon. Ha? Oo, di mo binayadak idinkin ka, day ta ibagbagam aginamgam ko adaga. Sorry mo. Nukasta.
Talaga nga awang kumati problema yaw. Awa mo talaga, Chairman. Mala, tapno nalawag kada kayo adwa kastinay. Da kayo timangan kadagiti pina-deliver mo, malo. Ah? Pati pamilyam kan ti pamilya ni Punay. Da kayo adwa a pamilya ti agsasango amangan. Sanda kami ngay ramraman. Ne, apay nga, Chairman. Ano? Ay, san kami nga gawawat iti pasuksok nang runa no ipaunag iti tiyan. Ala, ayabam dagiti kamang ti pamilyayo. Tagsasango kayo namangan. Chairman. Orno sa inyo ti bagbagiyo. Ala? Sanda kami nga iraman dita pagsasangwan nyo. Kagawa dumeng, mapantang yung opisina. Awanan ti problema dito'y. Ano? Ay, sapay ko ma. Tamaurnusan na iti problema. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.